إخواني وأخواتي الأفاضل، أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beliau guru kita semua, Asy-Syarif Sidi Jamal hafizahullah wa ra'ah wa matta'ana Allahu fi tuli hayatihi syarifah, memulai dengan mengucapkan basmalah, bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan beliau memohon mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu memberi keridhaan kepada guru kita semua, Asy-Syaikh Sidi Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu. Para ikhwan, para akhwat, beliau memberi salam penghormatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beliau berterima kasih kepada panjenengan semua atas penyambutan yang sangat baik, dan berterima kasih kepada jenengan semua telah hadir di perkumpulan yang baik ini. Beliau mengucapkan marhaban, selamat datang panjenengan berkumpul di tempat ini, dan alhamdulillah hari ini juga beliau bisa datang berkumpul dengan kita semua. Beliau berziarah mengunjungi kita semua seperti beberapa waktu yang lalu. Tujuannya adalah untuk tajdidul mahabbah, memperbarui cinta kita kepada Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu. Beliau datang bersama kedua putra beliau, Sidi Khalid dan Sidi Muhammad, supaya kedua putra beliau bisa kenal dengan kita semua bisa kenal beliau dan putra-putra beliau, juga untuk tajdidul mahabbah, memperbarui rasa saling cinta di antara kita semua. Dan juga beliau berterima kasih kepada Kiai Haji Zaid bin Muhammad bin Yusuf beserta seluruh keluarganya, yang mana Kiai Haji Zaid bin Muhammad bin Yusuf bersama semua keluarganya selalu setia mendampingi perjalanan Syarif Sidi Jamal. Beliau memberi wasiat kepada kita semua agar kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, baik sedang sendiri atau sedang bersama orang lain. Dan juga beliau memberi wasiat seperti apa yang telah diwasiatkan Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu di dalam thariqahnya, agar kita selalu menjaga wirid-wirid thariqah kita, dan agar kita selalu menjaga sholat 5 waktu berjamaah, baik di zawiyah atau di masjid, dan juga melakukan wirid zikir berjamaah.
وأكد رضي الله تعالى عنه على جد الهيئة يوم الجمعة على لا تذكر واحد اليوم. Apalagi beliau mengingatkan tentang hailalah, yang mana hailalah Jum'ah harus dilaksanakan berjamaah, tidak dilaksanakan sendirian. Alhamdulillah, karena akhbar qabla ini الإنسان كما رأيت بعض أبناء الشيوخ الذين توفاهم الله نخص بالذكر الشيخ إبراهيم البيضاوي رحمه الله عليه ومنذ والده الشيخ عمر البيضاوي زمانا قبل 30 سنة. يعني أنا فرحت وقلت حديث للنبي صلى الله عليه وسلم تعالى فيه إذا ما تفعله أنها عمل إلا محفظة ولم يصادف له أو علم تفعله أو صدقة جارية. Dan juga beliau senang sekali, alhamdulillah, dulu beliau sebelum 30 tahun yang lalu mengunjungi Indonesia, bertemu dengan Kiai Haji Umar Baidawi, dan beliau sudah berada di alam yang lain. Juga seperti sebagian masyayikh adalah Kiai Haji Ibrahim, sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sekarang setelah 30 tahun bisa bertemu dengan putra-putra daripada kiai-kiai yang sudah meninggal, yang mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ketika seseorang meninggal terputus amalnya kecuali 3. Yang pertama adalah anak soleh yang mau mendoakan orang tuanya. Nomor 2 adalah ilmu manfaat. Nomor 3 adalah sedekah jariyah. 3 hal ini tidak terputus meskipun seseorang sudah meninggal dunia. الرزق في الصحة والعافية، الرزق في الأهل وفي الزوجة الصالحة، الرزق في عدم إغايتك لأخيك المسلم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم المسلم سبيل الناس بلسانه. Beliau mengatakan rizki itu bukan hanya harta, rizki itu bukan hanya uang. Termasuk daripada rizki adalah kita ketika kita memiliki anak yang soleh, memiliki anak yang baik. Termasuk daripada rizki juga ketika kita memiliki keluarga, memiliki istri yang solehah, diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kesehatan. Juga termasuk daripada rizki adalah ketika kita tidak menyakiti orang lain, termasuk rizki. Sebab Rasulullah SAW bersabda, orang Muslim adalah yang orang lain selamat dari keburukan lesan dan tangannya. Dan juga para ikhwan hafizakumullah, yang mengumpulkan kita semua bisa bertemu di sini adalah karena mahabbah, karena rasa cinta. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, tidaklah sempurna iman seseorang kecuali dia sudah senang agar orang lain mendapatkan sesuatu yang dia senangi. Kecuali dia sudah senang orang lain mendapatkan sesuatu yang dia senangi. Karena itu beliau mengatakan, saya cinta kepada jenengan semua, saya kepingin kebaikan untuk jenengan semua. Alhamdulillah kita semua berkumpul di sini karena mahabbah. Nabi sallallahu alaihi wasallam rabat al-iman bil mahabbah. Haitsu qala la yu'min ahadukum hatta
يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam mengikat iman dengan mahabbah, mengikat iman dengan cinta. Karena tadi hadisnya Rasulullah bersabda, tidak sempurna iman kalian kecuali dia senang orang lain mendapatkan yang dia sendiri senang. وآخر وصية أوصيكم هي الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ومحبة جنابه وأهله وإكثار من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بأي صيغة كان وخاصة صلاة الفاتحة. Akhir wasiat dari beliau untuk kita semua adalah agar kita bersolawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, agar kita mahabbah cinta kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, cinta kepada keluarga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau berpesan agar kita banyak-banyak bersolawat dengan sehwat apa saja, khususnya dengan sehwat sholawat Fatihah. وقال النبي صلى الله عليه وسلم خير الأعمال أدومها وإن قل. خير الأعمال أدومها يعني الدائمة وإن قل ولو كانت قليلة، يعني بمعنى الصلاة على النبي حتى ولو لم تكن بعدد كبير ولو كانت قليلة ولكن تكون مداومة دائما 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 صباحا ومساء صباحا ومساء وخلف كل صلاة. هذا هو الذي ينفع الإنسان في يوم القيامة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يشفع في أمته وخاصة الذين يصلون عليه، حيث قال أن الله سبحانه وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sebaik-baiknya amalan adalah amalan yang istiqomah, mudawamah, amalan yang langgeng, amalan yang rutin, meskipun sedikit. Sebaik-baiknya amalan adalah amalan yang istiqomah meskipun sedikit. Jadi diusahakan istiqomah baca sholawat setiap pagi sore atau setiap selesai sholat. Banyak baca sholawat, banyak meskipun tidak hitungan yang banyak sekali. Tapi yang penting usahakan rutin, diusahakan rutin baca sholawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena ikhwani, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah seseorang yang akan memberi syafaat di hari kiamat, khususnya kepada orang-orang yang bersolawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat bersolawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kalian kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. وكثير من الناس الذين يرون الإخوان التجانيين بصبحهم يظنون أنهم عندما يكون عندهم العلم يصلون على النبي فتقبل منهم، وهذا خطأ. إنما الصلاة مقبولة على أي وجه كان وحتى بدون وضوء، لأنها الصلاة على النبي لا تحتاج الوضوء. كما قال أحد العارفين ربما في كتب التاريخ لما قال أنا أصلي بدون وضوء، فالناس استغربوا قالوا كيف تصلي بدون وضوء؟ قال له النبي صلى الله عليه وسلم بدون وضوء. Mungkin sebagian orang melihat ikhwan Tijani pegang tasbih, baca sholawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka bilang, oh iya, itu sholawatnya diterima sebab punya wudu. Karena punya wudu kan itu rapi, punya wudu. Ternyata beliau mengatakan ternyata nggak seperti itu. Sholawat itu tidak harus punya wudu. Baca sholawat itu tidak harus punya wudu. Karena sholawat itu adalah amalan yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. من كان
Beliau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan ziarah perkumpulan kali ini adalah perkumpulan yang baik, perkumpulan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Barangkali di antara kita ada yang sakit, mudah-mudahan diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang punya sangkut paut hutang piutang, mudah-mudahan segera diberi dilunasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang punya hajat, mudah-mudahan segera dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap orang yang datang ke sini, datang ke beliau, mudah-mudahan dari setiap langkahnya diberi barokah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua, anak-anak kita, keluarga kita diberi barokah oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang tua kita, bapak ibu kita yang masih hidup, semoga diberi panjang umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang sudah meninggal, mudah-mudahan diberi rahmat, diberi maghfirah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir beliau mengucapkan jazakumullahu khairan, mudah-mudahan jenengan semua dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala atas penyambutan yang sangat baik ini. Mungkin ini saja yang dapat saya terjemah, kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya.